napakong kordero. Ang ebangelistang apat ang nagsasaysay na payag. Na si Pilato nagdadagdag sa krus kay ning Mesiyas. Ning sarong rotolong sa ninod na surat ikaduang litra. Ani katulong ini kapat naman ini. Kaulugan iyo ini. Inod na iyong Jesus ining niya sa rinos. Eri naman riks ng gayod ang nasa huring sayod. O Diyarong na padagot ang nagtaram na kainiho. Tulo kalain na tawo. Hebreo, Griego, Latino. Kung pag-isipon na gayo, kahulugan ay adto. Nikulo na padagos, kahulugan na matanos. Pagkatawo na sa rinos. Sali sa mga Hudiyos. Sa pagbuot ni Pilato isinurat sa rutulo. Ang pagbukta kay Neho pagmuda niyang totoo. Sa mga taong Hudiyo galing kang rutulo napadugot ni Pilato. Sa pamayuhan ni Kristo, kabos na mga Hudiyo, nagkaribok na Diyos. Sinang napaduman, kay Pilato nagtubang. Ang uloy ba kung kaniguan ang surat halihundian. Maraot na kamuktakan. Kaya kami minadulog, kasiyang para Naipahali niya tolos rotolong orok karaot. Ang palaman di matanos. Kay Pilato na simbag. Olay sa naurog ka tagas. Day sukat ang nasa surat. Dahil ko na maliliwan. Bagaman katanusan ng sendong pagpilar. Dahil ko na pagsanglian yung surat kong nahaman. Pagaling na kamudian. Galian malulubo ang gut makuring gayo. Napagmurog-murog ito sa kom na si Pilato. Muling ningaliwat mayo. Ang katong pagkabitay ni Kristo nasasakitan. Minumudang daing say-say katong mga tampalasan. Pinagtitiwi-tiwian. Linidang ulong-ulong kunwari ka ng gayon. Tunay na kining Diyos, dumulag ka diyan tulos. Kang pagkapako sa krus. Yan simong mag-ibo, matubod kami sa imo. Na Diyos ikang totoo, maghalik ka kumuot mo. Puti kong lulong na tawo. Ika itong nagtatarang, kon gabaon ng simbahan. Laglagon sa kasangkapan, sa loob ng tulong alaw. Masusulit mong mahaman. Nawag mo pa malubon, day kalikay mo. Kundi mo na mag-ibot ang palasan kang totoo. Palpal marupit kang tao. Pagkat di maisip, pagmuda ni marurupit.
sakit. Daing untok ning pagsakit sa punhaling maninit. Anggot labing pagkaungis. Kaya pinataw ninda si Jesus na mahal. Katong duwang mga palpal dakula na kamudahan. Ang sa indang pinaglalang makakita ni Jesus duwang isama. Siring ang paraw ninda kasama na ipadupad. Katong duwang masiwawa. Katong duwang malulubo nakalugtong lang sa tuo. Na binabanal si Kristo ay ngaya banal na tao. Mabantay dako lang santo sa iyang itinaram. Minsan pinadudosahan. Nasa krus ipinakuman. Day mayo ng kasalan. Ining tawong bakong basa. Ining ginibong Korean na totoo. Ning malulubong Hudyo na dingaranan si Kristo. Nasa Diyos dakulang santo. Sipag-apod ang pag-alang madamog. Pag ngayong-ngayo sa Diyos patawan sindagabos. Itong mga daing buos sa iyang sinabi na totoo na Diyos ngaya. Mabansay ang maawot niya na nagbago, nagpadupa. Tawad ang ibinalos pa. Maray pa marang maray pa. Pagka-record kayo, nanginutan ako.